Цӕгат Ирыстоны дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ сног кӕнынӕн хъӕуы 10 миллиард сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй Битарты Вячеславӕн фехъусын кодта республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Тамайты Майрӕн. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадимӕ ныртӕккӕ куыст цӕуы, цӕмӕй нӕ республикӕйӕн фылдӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕной. Министрады ма аразынц Алагиры, Дигорайы, Тарскийы ӕмӕ Змейкӕйы дондзӕуӕн хӕтӕлты проектон-сметон документацитӕ. Уымӕй уӕлдай ма Тамайты Майрӕн республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдта, зымӕджы афонмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ Цӕгат Ирыстоны кӕй цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ конд цӕуынц коммуналон ӕмӕ фӕстауӕрцгӕнӕн компаниты бюджеттӕй. Ахсджиаг фарста дӕрддзӕф хъӕутӕм ӕрдзон газ бауадзын. Ныртӕккӕ газуадзӕн хӕтӕлтӕ уадзын райдыдтой Ӕхсӕу, Мацутӕ, Дӕллаг Ларс, Задӕлеск ӕмӕ Архонкӕмӕ. Уӕлдай ӕргом хъусдард цӕуы Битарты Вячеславы рдыгӕй нуазӕн доны сыгъдӕгдзинадмӕ. Бӕрнон адӕм сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой регионалон проект «Чистая вода» ӕмӕ националон проект «Экология»-йы тыххӕй. Уыцы проекты куысты фӕрцы нуазӕн доны хӕрзхъӕддзинад 2024 азмӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр уа 99 проценты онг.